Стиляги команда Хеструште. Был самолет. Юг. Был Супермен. Юг. Был Хеструште. Хөрмәтле тамашачылар, һезнең белән хәстерштәр командасы. Хәзер инде командабыз белән танышу өтеп китәйек. Безнең командабызда бер акыллы гопник бар, Илсур. Председателе Абдулхадир Малтуарович. Белемеңізсе? Айнас, Илнур, әйт, әйт. Я, мен Илсур, Айнар, дұрып. Илнар, Илнар, әйт, шолай, дұрып. Қамлауыңызса? Оу, ярай. Кешілер 20% ғылған тұра, білегіз, әйт. Біздің Абдулхадир Малтуарович 20% тормоздық жүткіз тап тұра. Абдулхадир Малтуарович, екі сапыр айтқаннан кен аңлайы. Эй! Кім тормозной жидкостьтан тұрау? Еттер, алай шаяпма. А бұл Айнас бедің, ол бейісі, алатха бей де таштай. Тұрып тұр әлі. Тек үс яштың бейі хинкай әлі? Йоқ. Әлі менің қадыма үйленіп деген сақта алданың ма әлі? Йоқ, йоқ, Айнан. Әлі, қара, қара. Исур, Исур, Исур. Мына һин бит акылы кеше. Әйе. Мына әйтә әле зинһар өчен. Инглиз телендә китап исеп була. Book. Һәм олар әйтүенсә, күп һүз китап һүз. Приветствую бадам темага. Кайда минең Оскарым? Бер дисай элек, Леонардо Ди Каприо ошо Оскарга выживший фильмы лайк була. Әгәр дә ул Бүрген айымнан хұлыша, ол Оскарға ешепті ете алмас еді. Оскарын алмас еді. Үлір еді. Әм шоға көрі миниатюра. Выжырши фильма. Камера, мотор, поехали! Айым, көрешмей деме! Йоу, Кеонар Таға, хенімен көрешмей. Хенімен бізді яқылайын. Тәбі әтті көйгіртахын хенімен көрешмей. Ату, ату, мені көрешмейді. Запарка бе. Бір ғым, онда оңайларақ болар мен тәді оға. Аты, олай болас, мені қостыңды бақанелыға атап. Ол ғым, ол оны өстерер, мотор етіп ашатыр, зор етіп ішлер. Аты, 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 олай болас, мен балымды ұрлайым. Аша, аша балы бізді. Башқұрт балы ең тәмілі ол. Баламаным, аты, аты, Радик Юлашының таушы ең. Но бана ғым төліп болмайынды. Қақау қызықай яратмай, бұл ялатағына біле. Құрт алдынаға келтіреген, қорай елінде. Я люблю, Эля! Эннэмэ, кымыз истинг мэлэ? Юг, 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 юг
алып кетәм. Эй, тора, тора, шулай. Әхет беләгіз бә. Сәләкәй ысын башқұрт қанын ісхә, ысын башқұрт құртына елерә. Әхәдір иқтибар. Дұқтар иқтибар. Бізің ауылыбызда бәлә. Ауылыбызда хыйыр көпнегі барлыққа келген. Не, барма, алып келдің бі? Келем, хен алып келдің бі? Әле! Хен не бе бұнда әрі? Давай, білең, басылы, мен бұнда, құрша. Не бе, хен бар ма? Ате, банды өтер әрі. Йоқ. Тапам? Йоқ, мен да хен. Қайын қаларды? Йоқ екен да, ағатам. Құрша келе! Башқұрт аттары шул тиклен қыю, хатта олар сиғандарды өздері ұрлай. Мына бір несе күн ілік Елгер Баймұталыға ұшындай хабар әтті. Санкт-Петербург қалаһында башқұрт ғайләләре көрәк келһә, барлыққа келһә, бик яқшы болыр еді деп. Мына шуға көрә бидің Илсур қыз мен таңшарға болды. Әле, әле. Ала, қалақай! Әй, ала екенді, ашкет көрмәйім де енді. Салам, қалақай! Қандар есіп? Елді қыздар есіп ашарға, айты екен. Ну, өзіңдің ер ат екеніңді көрі. Ишіл айып көрі әтейім. Ого! Әй, әйті, әйті, өзім таңша. Қалақай, қалақай, айрапты көрі. Әй, шапты да, бірегі айрапты қылап, құшы қатымай. Ен, комплимент ішіліп қара, бірей мотор нөмә мене сауыштыр қыдыңы. Ен, кім бағаш көвек? Ене, қыда есептір едім. Ой, әй, әй, неде райындамын? Байма? Арты олай бұғас, бізді гүлі аптап келмей, еңе өмінен, еңе өмін, әстір өткімейін, команда әкі өвек. Бұныңа не мәтіп әйтірге әтіліңе әйдір. Илгер апай, көрәң егіттердің қазарыма танышып келіп сұқмай. Шуға өзәрі келіп қазар танышыны білді мәм. Мен мәм бәрім, неге түп ойда 65, 45, 45? Асы істі мәм. Бірден алдығыда Хәстіштер КВН команды болды. Рахмет! Алкышлай, алкышлай! Опа, хастурышта! Опа, хастурышта! Хадыр енді қарау дейік. Гәлістер Хатулас конкурсының хайлап ауыл туры. Келәсі конкурсынан, денеге, денеге, тедірек, бірден уақыты бар дейу. Қайдандыр пенің, ну, етедірек, етедірек, әйдәк. Бұл, түгі, алтын қарлығас конкурсыңын. Неде алтын қарлығас? Ғайсәр, хан туғас. Өфой, түгі, мен, түгі, Еханұр Мәхмет Тұрбалам Хайбылы районынан. Жынан? Не? Ер-ерларға яратам. Жынан? Тойлар бола бет, мен үшінді айырдар ерлайым көп. Мұғалия, сендің ердарығыз бар ма бұң? Бізге ердар керек. Әй, бар. Ердірлайым. Әйдә кетсің, күрхәті үйір. Айли күлікәйім дә менің үсәу күркәйім. Тәк, стоп! Бұл енді үйір? Мен күркәй үйірдәм өзім мінән жылды. Алай, бізді бұлдаштырмағыз. Екінсі үйірігіз бар ма бұң? Ну, мен теге кесе, не, клубқа бардың Урал досым мәнен. Шуна-шуна. Урал. Вот шу, Урал мәнен нығытып, госпан етті бардық, әбеттіп мәнен. Ол бізге қызып түгіл, еріңіз бар ма хұн? Ну, мен оға ер бағышланым. Ну, шуны ерлаға. Уралама, күгіріп яқтан Уралама. Тұптағы, анды ердар бізге бармай, хұңғы шанс бейір әбіт.
Ну, мен специально ошол конкурсун жер яздым. Хм, тигирек жырлагыз болушу. Едене бысырак ташлап, бысыранып ултырма. Эй, Уралды сом хин тур, иленде ултырма. Сіз мұна, достар, істебәл еткеніңіз бар ма? Мұна, Башқұрт эстрадағы ердоздары клип түшіргенде, нең әлі ауылына қайтып түшеді. Әм оларды онда, түгі, олы түрәлер көп, қаршы қабул еткен болар. Әтігі, ата есәй отырған болар шында, ябай, түгі, ней? Ну, дүріс түгілді, деп, достар. Мұғайын істебәл еткеніңіз бардыр. Башқұрт эстрадағы ердарында бик қызық тауыштар бар. Мәселен, Рүстәм Ғизатуллиндің подпевкаһына Рүстәмдің тауышы ұқшамай. Башқұрт жігіттерінің бала сағында тауыштары мынашылай бұдыла. Рүстәм Ғизатуллин шул тиклен популяр, оны хатта инопланетяниндарда корпоративка сокрала. Туған күндер елда қабатлана, ләкин қабатланма өткені. Дәхет шатлық һәм таралық менән килеп торһын алда көккәне. Әбердің ауыр түрлер бұд күн һайын ерларының хәлдәрін біліп йөрей. Олай да болырды бәлкен, не білмейін. Группаның концерттан болған. Конкурс «Несек бар тек шулай бұл» ғана темаға арналған. Біздің эстрады ерсалай бұл «Несек бар тек шулай ғана болғындар». Сенке олар бізге күлір сәбәптер берелер. Рахмәтір, біздің алдығыда ғастырыштар КВН команды болды.